viajamos por 11 canciones increíblemente malas de los años 70. Algunas intentaron ser geniales, otras ni eso. Empecemos. Número 11. Escape, de Piña Colada Song, Rupert Holmes, 1979. Pocas canciones tienen una historia tan ridícula como Escape, mejor conocida como de Piña Colada Song. ¿La recuerdas? Esa que suena como el himno tropical de una tarde de tragos en la playa. Pero si prestas atención a la letra, te das cuenta de que no es una historia de amor, es una infidelidad doble narrada con ritmo playero. La trama es absurda. Un hombre cansado de su relación responde a un anuncio personal buscando a alguien que le gusten las escapadas bajo la lluvia y los cócteles dulces. El giro viene cuando, al encontrarse con la mujer del anuncio, descubre que es su propia pareja. El final, ambos ríen y deciden que fue divertido intentar engañarse mutuamente. Todo con una melodía alegre y pegajosa que hace que la historia pase como una comedia ligera. Lo más extraño es que Escape fue un éxito enorme. Alcanzó el número 1 en Billboard justo al final de la década, convirtiéndose en la última canción en liderar los 70. Y aunque suena a chiste largo, muchos la recuerdan con cariño o con vergüenza ajena. Una historia de engaños disfrazada de canción veraniega y con aroma a coco. Si te está gustando este viaje por lo más inesperado del rock setentero, suscríbete y no te pierdas lo que viene. Número 10. Seasons in the Sun, Terry Jacks, 1974. Goodbye to you, my trusted friend. Pocas canciones han logrado sonar tan alegres y al mismo tiempo tan deprimentes como Seasons in the Sun. Este hit de Terry Jacks es una versión adaptada del tema original francés de Jacques Brel, pero edulcorada hasta el extremo. Mientras Brel cantaba con crudeza sobre la muerte, Jacques decidió convertir la despedida final en un vals melancólico con sabor a sirope. El resultado fue una especie de carta de suicidio con coros infantiles y melodía de parque de diversiones. La letra, que comienza con "Adiós, mi amigo, es duro morir, no da respiro", va despidiéndose de todos mientras la música insiste en ser alegre. Es una desconexión emocional tan marcada que uno no sabe si llorar o cambiar de estación. Y sin embargo la canción fue un éxito rotundo, alcanzando el número 1 en Estados Unidos, Canadá y Reino Unido, vendiendo millones de copias. Terry Jacks, con su voz suave y tono apagado, entregó una interpretación que algunos consideraron conmovedora y muchos otros, insoportablemente sentimentales. Décadas después, Seasons in the Sun sigue siendo una de las canciones más polarizantes de los años 70. Para algunos, es nostálgica. Para otros, una tortura emocional con fondo de piano. ¿Quién pensó que hablar de la muerte con melodía de cumpleaños era buena idea? Número 9. Stairway to Heaven, Led Zeppelin, 1971. Prepárate, porque aquí viene el sacrilegio rockero. Sí, Stairway to Heaven está en esta lista, no porque sea mala en el sentido clásico, sino porque su estatus de obra maestra intocable ha provocado, con el tiempo, el efecto contrario hastío colectivo. 8 minutos de épica progresiva, simbolismo críptico y un crescendo final que pretende ser celestial, pero que para muchos termina siendo eterno. La letra parece una mezcla de tarot, hobbits y reflexiones de alguien que fumó demasiado incienso. Frases como "hay una dama que está segura que todo lo que brilla es oro", suenan profundas al principio, pero tras escucharlas por vez número 20, empiezan a parecerse más a un horóscopo que a poesía. Musicalmente, es innegable que la pieza es ambiciosa. Comienza como una balada de la Tierra Media, se transforma en un himno rockero, y culmina con un solo de guitarra que fue el sueño de todo guitarrista adolescente durante al menos 2 décadas. Pero esa misma grandeza hizo que terminara sobreexpuesta, versionada hasta el cansancio y prohibida en más de una tienda de guitarras. Es una obra icónica, sin duda. Es también una canción que algunos evitan por puro agotamiento mental. Número 8. I Am Woman, Helen Reddy, 1972. I Am Woman fue un himno del feminismo en los años 70, pero también una de esas canciones que el tiempo no ha tratado con demasiada amabilidad. Su mensaje de empoderamiento es claro y fuerte, pero la melodía suave, la producción básica y el estribillo repetitivo la hacen sonar más a mantra de autoayuda que a un clásico musical. Fue histórica,
Sí, Helen Reddy se convirtió en la primera mujer australiana en alcanzar el número 1 en Billboard. Pero la canción, con sus frases como soy fuerte, soy invencible, termina desgastando más que inspirando cuando se repite sin pausa. Para algunos es una bandera, para otros, un recuerdo algo incómodo de los 70. Número 7. Metal Machine Music. Lou Reed, 1975. Pocos discos en la historia del rock han generado tanto desconcierto como Metal Machine Music, de Lou Reed. Sí, el mismo Lou Reed que nos regaló clásicos con The Velvet Underground, decidió, a mitad de los años 70, lanzar un álbum que era básicamente ruido. Y no en sentido figurado, eran más de 60 minutos de zumbidos, chirridos y distorsión sin sentido, sin voz, sin estructura, sin pausa. Un caos sónico absoluto. Aunque algunos críticos intentaron defenderlo como una obra de arte conceptual, la mayoría del público lo recibió como una broma de mal gusto. Y no era para menos, en las tiendas de discos, el vinilo fue devuelto en masa, y muchos fans pensaron que su copia estaba defectuosa. Lou Reed nunca aclaró si fue un sabotaje a su contrato discográfico o un experimento genuino, pero lo cierto es que Metal Machine Music pasó a la historia como una de las apuestas más arriesgadas y fallidas del rock setentero. El disco tenía 4 lados. El cuarto, literalmente, estaba diseñado para reproducirse en bucle eterno hasta que el oyente lo detuviera manualmente. ¿Genius? ¿Troleo? ¿Locura? Te dejamos la duda. Porque la verdadera pregunta es, ¿te atreverías a escucharlo completo, con audífonos, y cuerdo? Y si creías que nada podía sonar peor que una guitarra torturada por 60 minutos, espera a escuchar lo que viene en el puesto 6. Número 6. It Was Kaiser Bill's Batman. Whistling Jack Smith, 1977. Aunque suena más a título de cómic que a una canción, It Was Kaiser Bill's Batman fue uno de esos experimentos que trataron de colarse en la escena del rock y salieron por la puerta de atrás. Este tema instrumental consistía básicamente en una melodía silbada, sin letra, sin riffs, sin alma. Y lo más curioso, su intérprete, Whistling Jack Smith, ni siquiera era un verdadero músico de rock, era un silbador profesional. Literalmente. En plena era del hard rock, los sintetizadores emergentes y las letras comprometidas, esta canción sonaba como si alguien hubiera encendido la radio equivocada. Aunque tuvo un breve éxito en algunos países europeos, el rechazo de la crítica fue brutal, y con justa razón, su inclusión en listas de reproducción era casi una provocación. ¿Rock? Técnicamente. ¿Buena? Decídelo tú. Lo peor no era el silbido pegajoso, sino el hecho de que durante años, muchas emisoras la presentaban como una pieza humorística, como si eso la salvará del desastre. Pero hay cosas que ni el humor puede justificar. Número 5. We Built This City, Jefferson Starship, 1979. Antes de convertirse en el infame éxito ochentero que todos conocemos, esta canción tuvo una versión embrionaria en los 70, y créeme, era aún peor. Jefferson Starship intentó fusionar el espíritu rebelde del rock con sintetizadores blandos y letras que no sabían si eran protesta o publicidad de una emisora radial. El resultado fue una mezcla confusa, sin identidad, que provocó más desconcierto que emoción. La versión original fue grabada a finales de los 70, y aunque no llegó a ver la luz oficialmente, circuló en demos y presentaciones de estudio, dejando claro que incluso una banda con trayectoria podría perder el rumbo. El rock había sido el canal de la contracultura, de la rabia, de la autenticidad. Esta canción, en cambio, parecía escrita por un comité de ejecutivos intentando sonar jóvenes. A pesar de los arreglos que vinieron después en los años 80, la base seguía siendo endeble. Un himno sobre construir una ciudad con rock, pero con una producción que parecía hecha para comerciales de café. ¿Cómo una banda que venía del ácido y la psicodelia terminó en esto? Quizá nunca lo sepamos, pero lo cierto es que este tema, incluso en su forma original, ya apuntaba a convertirse en uno de los grandes fails del género. Número 4. Mr. Moonlight. The Beatles, 1971. Sí, incluso los más grandes pueden tropezar. The Beatles, ya en su etapa final, y con carreras solistas despegando, recuperaron en algunas presentaciones en vivo uno de sus covers menos queridos, Mr. Moonlight. Aunque la versión de estudio ya había generado debate en su momento,
la interpretación en vivo del 71 fue aún más desconcertante. La entrada vocal forzada de Lennon, el órgano que suena fuera de lugar y una atmósfera completamente alejada del resto de su repertorio, hicieron que muchos se preguntaran si aquello era una parodia. La canción tenía raíces en el R&B, pero en manos de los Beatles tardíos se transformó en una pieza incómoda casi caricaturesca. Lo curioso es que por alguna razón, la incluían en sets nostálgicos como si se tratara de un clásico, cuando en realidad era uno de los temas menos valorados por sus propios fans. Y aunque su intención tal vez era rendir homenaje a sus inicios, el resultado fue una rareza musical que muchos preferirían borrar de la memoria colectiva. Es difícil entender cómo una banda con tanto control artístico y sentido del gusto incluyó esta canción en un repertorio en vivo. Pero así es el rock, incluso los genios pueden fallar. ¿Crees que Mr. Moonlight merece estar en esta lista o estamos siendo muy duros? Responde con un sí o un no en los comentarios. Número 3. My Dina Lynn, Chuck Berry, 1972. Don't forget, get down in there and come in. Wait, what? Oh, my. I want, come on, girls. Chuck Berry es una leyenda indiscutible del rock and roll, pionero absoluto, influyente hasta el último acorde de la historia del género, pero ni siquiera su nombre escapó de los deslices musicales. En 1972, lanzó My Dina Lynn, una canción en vivo que hablaba con humor infantil de una campanita, o eso queríamos creer. Lo cierto es que el doble sentido de la letra era tan obvio como ridículo, y la melodía tan repetitiva que parecía más un juego de patio de colegio que un tema de uno de los padres del rock. When I was a little bitty boy, my grandmother bought. Para sorpresa de todos, fue el único número 1 de Berry en las listas de Estados Unidos, lo que demuestra que a veces el mal gusto también vende. El problema fue que muchos lo consideraron una mancha en su legado. Los críticos lo atacaron por rebajarse a un nivel tan básico, y los fans se dividieron entre los que se reían y los que se tapaban la cara. El propio Berry parecía divertirse con la provocación, pero eso no evitó que el tema envejeciera mal. Hoy, My Dina Lynn se menciona más como curiosidad que como logro. Un éxito accidental que muchos desearían enterrar junto a los peores chistes del rock. Y sin embargo ahí está, recordándonos que incluso los íconos pueden tener momentos desconcertantes en sus carreras. Y pensar que esto fue lo que quedó grabado en la historia de una leyenda del rock. Número 2. Party All Time, Eddie Murphy, 1978. Aunque hoy lo conocemos como uno de los comediantes más icónicos del cine, en los años 70 Eddie Murphy tuvo una curiosa incursión en el mundo de la música con Party All Time, una canción que intentó subirse a la ola del funk y el rock bailable de la época. El problema es que ni la producción sintética ni la voz de Murphy lograron convencer a nadie de que esto fuera una propuesta seria. Más bien, parecía una broma interna que se salió de control. La canción nació con pretensiones de hit y hasta tuvo el respaldo de Rick James en la producción, pero el resultado fue una mezcla forzada de estilos, con letra repetitiva y un ritmo que se quedaba atrapado entre lo genérico y lo desconectado. Aunque algunos la bailaron por pura novedad, la mayoría de los críticos la destrozaron sin piedad. Lo peor fue que el intento de consolidarse como cantante terminó opacando por un tiempo su ascendente carrera como actor. Hoy Party All Time es vista como un experimento fallido de crossover artístico, uno de esos momentos que quedan como anécdota y no como legado musical, porque hay cosas que es mejor dejar en la pista de baile y no volver a grabar en un estudio. Número 1. Having My Baby, Paul Anka, 1974. What a lovely way of saying how much you love me. Having my baby. Paul Anka venía de una carrera impecable en los años 50 y 60, elegante, romántico, respetado, pero entonces llegó 1974, y con él, Having My Baby, una balada dedicada a su esposa cargada de emoción, sí, pero también de una torpeza lírica y musical que todavía hoy desconcierta a críticos y fanáticos del rock suave. La canción intenta ser un homenaje a la maternidad, pero lo hace con frases tan poco afortunadas como "estás teniendo mi bebé, qué forma tan maravillosa de decirme cuánto me amas". El problema no es solo lo cursi sino el tono posesivo que desató una ola de críticas feministas en la época. Lo que Anka pensó que sería una carta de amor se convirtió rápidamente en un ejemplo de lo que no se debe hacer cuando se escribe sobre temas delicados. Musicalmente, tampoco ayudó. Arreglos empalagosos, un ritmo apagado y una interpretación vocal que rozaba lo teatral sin necesidad. Y aún así, fue un éxito comercial. Llegó al número 1 del Billboard,
aunque muchos lo atribuyen más a la curiosidad del público que a su calidad. Con el tiempo, Having My Baby ha sido votada en múltiples ocasiones como una de las peores canciones de la historia del pop rock. Y así llegamos al final de este recorrido donde revivimos canciones tristes, baladas empalagosas y algunos de los mayores tropiezos musicales de los años 70. Porque en la historia del rock no todo brilla, a veces también desafina. Si crees que nada puede superar esta rareza, espera a ver el siguiente video, porque lo peor aún no ha terminado.